إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tedduɗo mawɗo, en insinanike mo bone golleeji meɗen e bone wonkiiji meɗen. En qirritike wonde hay e gooto alaa reweteeɗo ko hinaa Allah, wano non en qirritike kadi en seedike wonde Nelaaɗo meɗen on ko Muhammad. Yo Allahu yurme Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, e geɗalɓe maɓɓe, e sonnaaɓe maɓɓe wonɓe neeneeɓe meɗen haa ñalaande sakkitiinde. Allahumma amin. قال سبحانه وتعالى: قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليل لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العزيز الكريم. Allah subhanahu wa ta'ala o yeetii en, o wi'i enen, ko wa honto, ko wa duuɓi jelu, ko wa lebbi jelu, ko wa saa'a jelu woni ko men tagi on, men waɗi on ka hoore leydi ɗoo, e konteere duuɓi. Ko ñallal kaa ko feccere ñallal? Allah wi'i, lanndito ɗum. O wi'i ene, wondema ɓe ñiiɓaali, yimɓe ɓen jaabitii, ɓe ñiiɓaali ka leydi ɗoo si hinaa seeɗa, sinda hiɓe anndunoo. O wi'i, e on tanƴini wonde onon banii Aadama, maa onon jinna no ko tagiraɗon ɗoo ka leydi ɗoo ko fii fijindaaru, wonde onon ka amen laakhira ɗoo on artataa? Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni lanɗo, kanko le o toowi, reweteeɗo goo alaa ko hinaa kanko, ko kanko woni jeyɗo arsi on. Ayyuhal muslimun, ayyuhal ahbab, haray enen musiɓɓe julɓe e baabiraaɓe, haza huwa umrul insan, ko ɗum ɗoo woni ngurndan neɗɗanke, wa hazihi hiya hayatuhu kulluha, ko oo ɗoo saa'a kadi woni e ngurndan makko ɗan no ɗan foti fodde. Umruhu qasir, yamurru marra sahab. Ngurndan banii Aadama ɗan ko daɓɓuɗu ɗan, hiɗan yaha wano yiireten duule ɗen no yaha ni, ara jooni niɓɓita, wonta seeɗa hento, wona seeɗa niɓɓita, wonta seeɗa hento, ko haa wano ni. Wa hazal umru huwa ra'su malul abd. Oo ngurndan ɗoo, ko ɗan ɗoo woni hoore manankun me'en ka golle dewal. In ahsana fihi kana min ahli na'im. Kala moƴƴinɗo ɗoo o jeyaama e yimɓe aljanna na'im. Wa in asa'a kana min ahlil jahim. Na'udu billah. Kala on bonnuɗo kadi, haray ko e yimɓe jahim o jeyaa. Allah wi'i, "Awalam nu'ammirkum ma yatazakkara fihi man tazakkar?" Ene, e mi wurnaali on ka hoore leydi ɗoo, fii yo taw waajitoto e mon kala waajitotooɗo, wa ja'akumun nazir, men addani on aaden rentinoowo, men addi Nelaaɗo on. Awalam natrukukum am lam naj'al lakum fitratan min al umur, fama balukum a'radtum, wa ma balukum ittakhadhtum hayatakum lahawan wa la'iba wa abasan ala shar'illah. Ko fii honɗun tawiri, ɓay ɗun waɗii, hande kadi on jogitaaki diina Alla kan no ka haanaa non jogitoreede? On ɗurnike ka, on jogitike ngurndan mooɗon ɗan fijindaaru e meerente, on jogitike ɗun sama kala e dow sariyaaji Alla ɗin. Al'aan tatanaddamuun. Jooni non hewtii ka yimɓe ɓen niisa faade e kon ko ɓe hewtunoo, sabu si tawii ngurndan ɗan lannii, hande kadi luttanaa o tigi sinaa niisa. Ɓaawo nde on tigi hewti hande kadi ɗon, o wi'a, "Rabbana akhrijna minha," tawa neɗɗo on maayii jooni, tan ko o accananoo kon o gaynii tan on, tan on expiri, carton kun o charge kun lanni, hande kadi o nodda téléphone makko hara nottaako. O jeeja non hande kadi, "Rabbana, Joomi amen yo, akhrijna minha, yiltitii men ka aduna ton, fa in udna fa inna zalimun." On tuma menen men yiltoo ton, sabu hari menen ko men tooñuɓe, hande kadi men wonta moƴƴuɓe. "Ya laytana nuraddu wala nukazzibu." Haɗi menen, Joomi amen, yiltu men ka aduna ton, hara hande kadi men fennataa bi ayati rabbina, aayeeje Joomi amen, wa nakuna minal mu'minin, on tuma non men wonta gomɗinɓe. Fa hal lana min shufa'a. Joomi amen yo, est-ce que no woodi woɓɓe goo ɓe no tefana men, ɓe ittana men e ndee satteende ɗoo? Aw nuraddu fa na'mal khayra allazi kunna na'mal. Maa men yiltitoo ka aduna, men golla golle hara naa ɗen ɗe men golli men hewti ɗoo. Walakinnal amn, kono non yamiroore Alla nden, Alla wi'i, "Walaw ruddu," sinda ɓe ruttitaama ɓee yimɓe, maa ɗii seytanuuji tawɗi wonaali e sariya Alla on, sinda ɗii ruttitaama, la aadu lima nuhu anhu. Ɓe yiltitoyto e kon ko ɓe wonno. O wi'i yedduɓe ɓen kamɓe, hay saanga mayde maɓɓe, haray hiɓe yedda ko ɓe yeddata. Hay saanga lannugol ngurndan maɓɓe, haray kamɓe hiɓe yedda ko ɓe yeddata. Innal waqta min akbari ni'ami allati an'ama Allahu bihi alayna. Saa'a, tan, ko neɗɗo okkaa kon, ko ɗun ɗoo ɓuri moƴƴude e neemaaji ɗi Alla neemini jiyaaɗo ɗin fow. Sabu ko e tan marɗaa tuubugol rutto. فماذا عملنا في أوقاتنا؟ وبماذا شغلنا أنفسنا؟ Ko honɗun gollirɗen ɗii tanji ɗoo? Si tawii goɗɗo wi'oyi, "Hii, mi wuurno duuɓi 40, mi wuurno duuɓi 50, mi wuurno duuɓi 60, haa yeeso, haa yeeso." Ehe, ko honɗun wannuɗaa e ɗin duuɓi? No woodunoo ko jonnaɗaa, devoir mo duwanoɗaa corrijude, ko honno feƴƴinirnoɗaa on? هل شغلنا أنفسنا بطاعة الله والسعي في مرضاته؟ Est-ce que tan meɗen mo ƴettuɗen on, mo okkaɗen ɗoo on, mo annduɗen o lannay jooni on, o ko fii Alla wonɗen e fee makko, ko yahugol ka welayeeji Alla? أم نجعلها أوقاتنا تضيع في اللهو واللعب والأغنياء؟ Kaa en waɗii ɗun e fijindaaru, en waɗii ɗun e meerente, en waɗii ɗun e gimɗi? إن نبي الله صلى الله عليه وسلم، Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, كان أحفظ الناس لوقته، ko kanko ɓurnoo reenude yimɓe ɓen fow waqtu makko on, tan makko on. فكانت حياته كلها ذكرا لله. Wonno ngurndan Nelaaɗo ɗan, no ɗan foti fodde ko fii jantagol innde Alla. فقد قال عبد الله بن عمر، Seydina Abdullahi, geɗal Seydina Umar, yo Allaahu wele ɓe, o wi'i, "كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد الواحد 100 مرة، رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم." O wi'i, menen si men jooɗodiino e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, men kontanayno Nelaaɗo ko ɓe maakayno, "رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم." Joomi an yo, haforanan, Joomi an yo, jaɓanan tuububuyee, sabu alaa jaɓoowo, ko an woni jaɓoowo tuububuyee, ko an kadi woni yurmeteeɗo. فالرسول صلى الله عليه وسلم مع ما كان فيه من الإثقال بالأمور الأمة وبمصالح المسلمين كان لا يفتر عن ذكر الله، وكان إذا عرض له عارض بشرى فشغله بعض الشيء عد ذلك ذنبا وفرغ إلى ساعة الاستغفار. O wi'i woniino kanko e hoore ko tawnoo ko kanko woni Nelaaɗo on, ko kanko wonnoo annabaajo on, ko kanko wonnoo lanndeteeɗo on e fii afeerji makko ɗin e afeerji julɓe ɓen fow, tawnoo e ɗun ɗoo fow, kanko Nelaaɗo o fowtataako e jantagol innde Alla. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، Nelaaɗo maaki annditangol en, en fow ɓe maaki, hey ko onon, "نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس." Neemaaji ɗiɗi, ɗin hino buumanii yimɓe ɓen, ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen, ko seeɗaaɓe ni yi'ata ɗin, annda ɗin ko ɗi neema. الصحة والفراغ, ko cellal e hettaare. Tawgol neɗɗo on no selli, himo e jam, himo waawi yahude ɗoo, himo waawi yahude ɗaa. Ɗon ko yogaaɓe no anndi hiɓe, ɗun ɗon ko geɓal mawlanaangal Alla waɗani. Wongol kadi hiɓe selli, e ko ɓe selli kon ɓe jogaaka, ɓe alaa e kaso, ɓe alaa e junngo hay e gooto, hiɓe e juuɗe Alla subhanahu wa taala. O wi'i ɗii ɗoo ɗiɗi ko neemaaji ɗi tawata ko ɗuuɗi e yimɓe ɓen ɓe anndaa. فكثير من الناس لا يستغلبون أوقات الشباب. No woni e ko heewi e yimɓe ɓen, kamɓe ɓe himmira waqtuuji sukayaagal maɓɓe, wal quwwa, e saanga doole maɓɓe, ɓe senndindira no jokki tun, si weeti, yahi, si ko ngesa, si ko ngeygu, si ko ngayna, kala ka yaarata yahi, ko fadee hino selli. Hannde ko haɗi o yi'ee, ko ɓay hannde o waawataa, wanaa dewal goɗɗungol. Masha Allah. Aywa. Wa qad hassa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ala al-musara'a ila ta'atillah wal musabaqa ila fi'lil khayrat. Nelaaɗo le, kamɓe ɓe tentinanii yimɓe ɓen, ɓe rerɗinii yimɓe ɓen faade e yaccagol e fii ɗoftagol Alla. Kala ka fii Alla wowlaa, neɗɗo on o yaccoo ɗon. E attondiroygol faade e gollugol ko moƴƴi. Faqad ruwiya at-Tirmidhi an Ibn Abbas radiyallahu anhu qaal, qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Fillaama e oo ɗoo wonde Nelaaɗo ɓe maaki, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Jogito piiji jowi ko adii piiji jowi goo arde. Naam, shababika qabla haramik, sukayaagal maa ngal ko adii nayewu maa ngun. Wa sihhatika qabla firaghik, hettaare maa nden ko adii jogeede maa nden. Wa ghinaka qabla faqrik, geɗal, yaani ko heɓuɗaa kon, jawdi maa ndin, ngalu maa ngun ko adii a wonde baaso. Wa firaghika qabla sukhlik, e hettagol maa fii dewal Alla ngal ko adii a sokolirde goɗɗum goo, fewndo ɗoo miɗo darnude, fewndo ɗoo miɗo yahude, fewndo ɗoo miɗo waɗde ɗum ɗoo maa ɗum ɗoo, ko adii a sokolirde ɗum, fewndo ka alaa ɗum ɗon, jogitano ɗum. Wa hayatika qabla mawtik. Ngurndan maa ɗan ko attii mayde maa nden. Yo neɗɗo o wattan ɗii ɗoo yila. Kana Rabi'u bun Khushaym yaktubu kalamuhu min al-jum'a ila al-jum'a. O wi'i oo ɗoo neɗɗo wi'eteeɗo Rabi, kanko o wonno kala konngol yaltaynongol ka karaho makko, himo jogii karamol, himo jogii kaydi. Ka Alla wi'no ɗon, "Haasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hey, ko onon, onon tigi kontanee hoore mon ko adii on kontaneede. Kanko mo jogii bikki, himo jogii kaydi. Gila e juma heɓande ma e juma, kala ko o wowli, si o wi'no on jaaraama, o winnda mi wi'no ɓe, ɓe jaaraama. Kiikiiɗe fof o jooɗoo, jumaare kala, o darta gila e juma feƴƴunde haa e nde jumaare ɗoo, ko konnguɗi jelu yalti mo e kara. Wa yuhasibu nafsahu masa'a kulla yawmi sabt. Kala ñande asewe, o ara o darta ko honɗum wonnoo ko o wowli. Kala ko tawnoo himo wowli ko wowlaaki ko mo anndi ɗum ɗon ko ko faasetee. Parce que si ɗum faasaaka ɗoo, haray ñande yawmal qiyaama ɗum ko donngal wontanoyta mo. En torki Allah, yo Allahu subhanahu wa ta'ala o fewnu en e laawol makko siratal mustaqim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en seeditike wonde Allah ko kanko tun woni reweteeɗo, e wonde Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko kanko woni Nelaaɗo makko on. Haray wi'uɗen oo ɗoo, ko nii kanko o wonnoo e hasibirde hoore makko. O wi'i, "Wa kazalika shaka wa baka salihun." O wi'i, Sufyanu Sawri, ñande goo, goɗɗo ari tawi mo, o wi'i, "He, arii ɗoo mahen ka an ɗa, waɗen, mahen, meɗen yaade hiiroygol." Wa yahugol tawa mo ko baa fii yewtere, ko wonde woo wonde. O wi'i, "Eh, wo min miɗo mari golle. Wo miɗo mari wi'ugol astagfirullah, miɗo mari wi'ugol subhanallah, miɗo mari wi'ugol alhamdulillah, miɗo mari wi'ugol la ilaha illallah, miɗo mari wi'ugol la hawla wala quwwata illa billah, miɗo mari rentagol kadi e haala ka tawata ka alaa important hay huunde." O wi'i, "Ɗii ɗoo no yoni. Gaynugol lan ɗii ɗoo haray ɗoyngol ƴettii lan e nder majji wurin." Inna hunaka unasan yartakibuna fil yawmil wahid jabalan min al khataya, yani jibalan min al khataya. No heewi e yimɓe tawɓe ñallal gootal kala hiɓe rondoo pelle pelle bakkatuuji. Wala yata'assafuna alayha, tawata non ɓe sunaaki fii ɗum. Fatarahum yal'abuna wa yamrahun wa yadhakun wala yabkun. Tawaaɓe e ɗum kadi hara hiɓe fija, tawaaɓe e ɗum hara hiɓe jala. Wa ka'annahum sawfa yakhluduna fi hadhihi ad-dar. A sikkay ma kamɓe wurin ka aduna ɗoo iwataake. Maama soro en ɓe yahaali, baaba en ɓe yahaali, neene en ɓe yahaali, yaaya en ɓe yahaali, hay gooto fow ko ɗoo woni, ɓen fow no ɗaa, min kadi lan ɗoo. Wa'a wa si tawi ɓen ko itti ɓe ɗoo kon ittataa on tigi ɗoo. O wi'i ko ɗun waɗi, si tawata ɗun, ɓe sunortaa ɗun, ɗun ko ɓe fijir ɗun, ko ɓe jalu ɗun kadi. Wa ka annal mawta bi ma'zalin anhum, a sikkay ma mayde nden fello heedoode mawlanaande no hakkunde maɓɓe. Wa ka annahum lan yu'ridu ala Allah, a sikkay kamɓe ɓe weeɓitanoytaake Allah. Laysa baynahum wa baynahu hijabun wala tarjuman. Hara heedo alaa hakkunde maɓɓe e Allah, firanoowo ɓe ko Allah wondi wi'ude kon on alaa. Fii yawmin, wonande ñalaande honde, kaana miqdaaruhu alfa sana mimma ta'uddun, nde tawoyta ko duuɓi 1000 woni ñallal gootal e kon ko onon wonɗon kontude. Wa lidhalika shaka wa baka salihun, ko ɗun ɗoo waɗaynoo haa yimɓe moƴƴuɓe ɓen fow ɓe wullitoo, ɓe wulla. Wa baka al akhyar, ɓe wulla kamɓe yimɓe suɓaaɓe ɓen. Amma al akhyar fa bakaw li annahum tamannaw an kanu qad izdadu min fi'li al khayrati wat ta'ati wal qurbat. Kamɓe moƴƴuɓe ɓen kan, ɓe fesa, ɓe wi'a, "Allah, men torike ma do, yo taw hara ko ko nenniranɗaa men ɗoo, ko haa men neeɓa huuwude ko moƴƴi, ko haa men ɓeydoo ɗoftagol Allah, ko haa men ɓeyda naɓude ko men jogii kon e fee Allah." Hadaral wafaatu Nuuhu alayhi salaatu wassalaam. Annabi Nuuhu, nde hewtunoo ɓe faatagol, qiila lahu, "Yaa Nuuhu, kam ishta?" Enee Nuuhu yo, ko duuɓi jelu an wuuruɗaa? Fa qaala alayhi salaatu wassalaam, Annabi Nuuhu jaabii, o wi'i, "Alfa sana, ko duuɓi 1000." Qaalu, ɓe wi'i, "Kayfa wajadta al hayaa?" Ɓe consideri wa si Annabi Nuuhu ko annabaajo, kanko o wowtondirii e dewal ngal, Alla jaɓanii mo piiji ɗin fow, o wowtondirii e Alla, Alla accanii mo piiji ɗin fow, o heɓii nayewu, Alla addataa mayde muusunde e fee makko. O wi'i, "Fa kayfa wajadtal hayaat?" Ko honno tawruɗaa aduna? Honno tawruɗaa ngurndan? Duuɓi 1000 hiɗa wuuri, an ko sifaniɗaa men e fii ɗun woo, haray a sifike ko annduɗaa, ko honɗun tawɗaa? Qaala, o wi'i, "Wallazi nafsi biyadi." Mi woondirii on mo wonkii an woni e juuɗe mun, "Ma wajadtul hayaata", min mi tawraali ngurndan, "illa ka baytin lahu baabaan." Ko hinaa no waytanimmi wa suudu ndu dambuɗe ɗiɗi. Ngal ɗaa no udditii, ngal ɗaa no udditii. Hiɗa naatira ɗaa, hiɗa yaltira ɗaa. Min ko ɗun ɗoo ko jogitiɗaa kippal ngal hiɗa naatude, e ko accitataa kippal ngal hiɗa yaltude, ko hakkunde ɗoo woni aduna. Min ko ɗun ɗoo mi tawi. Aywa. O wi'i, "Fa ya abnaa sittiin, wa ya abnaa sab'iin, maada tantaziruun?" Enen ɓe duuɓi 40, enen ɓe duuɓi 50, enen ɓe duuɓi 60, enen wonɓe senngo ley ɗun maa dow ɗun, ko honɗun woni ko habbitiɗen? Haa honde, ko honde habbitiɗen? "Innakum lan ta'muru kama amara Nuh." Onon on wuurataa ɗoo wa ngurndan Annabi Nuh, alayhi salaatu wassalaam. "Wala qariban min zalik." Wurin wanaa ko ɓattii ɗun duuɓi 1000. "Fa kayfa tusrifuuna haadha al umru al qasir?" Ko honno onon wedditorton e ɗan ngurndan daɓɓan ɗoo, fil khafla, tawata ɗun ko e samakala, wal ma'asiya, ɗun ko e geddi, fi intihaaki hududillah, tawata ɗun ko e jaggutugol keeri Allah. Fi tajarru'u ala maharimillah, e hoore yahugol jaggita Allah. Zakaru anna Zunayd bun Muhammad, annahu hiina hadaratuhul wafat, oo ɗoo kadi tuma nde hewtunoo mo feƴƴingol, wa khashatuhu sakaratul maut, on tuma suddi mo. Ko su'i, ko nangata oo tigi si mayde nden hendoo mo kon, ɓay ɗun hewti, akhadha yaqra'ul Qur'an wa yabki. Kanko, ɗoo e wi'eede awa jooni, haray ko ɗun ɗon mi acci, ɓe wi'a awa deƴƴitanee ɓe, ɓe fanki. Maa ɗun hihi ko wi'ee subhanallahi, o wi'a subhanallahi, inna deƴƴitanee ɓe awa. Deƴƴitee ɗon, wa kon ko deƴƴitetee ɗon tawa kanko yaqra'ul Qur'an. O jannga ɗun Qur'an, o wulla. Qaalu lahu, ɓe wi'ani mo, "Eh, ene an goy, taqra'ul Qur'an wa anta fi sakaratil maut." An hiɗa e siwrere mayde, an hiɗa janngude Qur'an. Qaala, o wi'i, "Subhanallah. E seenayee Alla e ko ko won maako ton ɗoo. Man a'wazu minni bi qira'atil Qur'an." Ko hombo ɓuri hatenjinde lan min e janngugol Qur'an? Wa qad asbahtu anfasi ma'duda. Wonii hannde kadi, poopali an hedditiiɗi ɗoo ɗin, ko ɗi kontaaɗi. Hiɗen anndi poopali goɗɗo, ko ngurndan ɗan juuti woo, ko ɗi kontaaɗi. Kono si wonii jooni ko tanƴinaa ko kiikiiɗe, ko tanƴinaa ko bimbi, ko tanƴinaa ko jooni, ɗun ɗon haray no ɓurti wonde kontaaɗi. Wa kazalika aasha awliyaa'ullah, ko wano nii wuurirnoo jiyaaɓe Alla ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wi'i wonde Alla wi'i, "Man aadaa lii waliyyan faqad aazantuhu bi harbin." Kala doo dartaniiɗo lan e weldiɗɗo an gooto, jiyaaɗo an moƴƴuɗo gooto, hara o eɓɓindanike hawre hakkunde an e makko. Fa hal taqdiru ayyuhal abdu al miskin ala maharibi rabbil alamin? Est-ce que an musiɗɗo julɗo, an neɗɗo baaso, an neɗɗo awa lanɗo, an neɗɗo marɗo, ko honno waawataa darorde haɓiraa e Alla? Hal tajra'u ala an takuna khasman lillah? Est-ce que hiɗa mari possibilité e façon mo darortaa an e Alla sonkidon, tabaraka wa ta'ala? Fa ya man insarama umruh, ko enen ɓee ɓe ngurndan mun ɗoo woni e lannude, fil khafla wa diya, e hoore welsindaare, e hoore lannugol lanna few. Wa ya man da'at awqatuhu fil lahwi wal la'ib, enen ɓee ɓe ngurndan mun woni e feƴƴude tawata ko e sama kala tun e fijindaaru. Wa ya man inqadat sa'atuhu fil khiba wan namima, enen ɓee ɓe ngurndan mun woni e lannude tawata ko ñoore e baddi. Wa ya man aada awliya Allah, onon ɓee wonɓe e jaggutude weldiɓɓe Alla ɓen. Wa harabal ulama'u wa du'atu wa salihin, haɓa yimɓe noddanooɓe Alla ɓen, haɓa yimɓe marɓe gannde ɓen, haɓa yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Inna abwaba tawba maftuh. Annden dey, dambugal yaafuyee on hino udditi, yo on tigi tuubu kisan rutto ka Alla. Wa inna sa'atil ijaba kasira, no du'aaji ɗin kadi jaaborta ɗon no heewi. Wa inna Allaha yabsutu yadahu bil layl liyatuba musi'un nahar. Alla no fonti juuɗe makko ɗen fii yo jaɓan on neɗɗo bonnuɗo jemma fii tuububuyee makko on ñalorma. Himo fonti juuɗe makko ɗen kadi wonande on bonnuɗo ñalorma fii yo jaɓan mo tuububuyee jemma, hatta tatlu'u shamsu min maghribiha, haa naange ngen fuɗira ka nge mutirta ton. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تجعل في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا دينا إلا قضيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا عدوا إلا خذلت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. O nawnaare ko wonaa wowleede fii muuɗum, Ebola. En torike Alla yo Allahu dandu en ɗum, yo Allahu dandu en, dandana en julɓe ɓen. En torike Alla ko woni ko feewi kon ka leydi, woni ko ardiiɓe ka diina, woni ko ardiiɓe ka laamu, woni ko ardiiɓe ka woni woo, yo Allahu fewnan en ɓe. Ɓe tawata Alla fewnataa ɓe, yo Allahu nawru ɓe ka ɓe lorrataa en. أقول ما تسمعون. السلام عليكم ورحمة الله. Safa. Safa, safa, safa.